Spill ciek sanak, wisata Saribu Lubang ni di ma lai? Ha, ko nyo sanak. Wisata Kabut dan Jalan Seribu Lubang, part 2, episode 98 miliar. Lah sampai di ma jalan ai sanak? Ah, jalan ai di situ je nyo sanak. Ah, ko nyo mode ah. Lubang ketek-ketek nyo sanak, tapi banyak. Ah, dan ado lo lubang godang-godang ah. Ah, mode ko lah jalan ai sanak, bakabuik. Tak lakukan dipiliah jalan ado sanak. Ah, kalau di belakang oto, ah, beko, ah, kalau yang ndak pakai masker, eh. Ah, lamo godang cik mato, eh. Godang-godang lo cik iduang, eh, sanak. Ande mande. Kalau lai pakai oto yang iduik AC, yo lai lomak sanak. Nanyek kaco iduik AC. Cubo kito yang pakai Honda, ondeh lah bakabuik sanak. Kamari dak baiak sanak. Kok ujan ari baloca, kok paneh ari kuah. Bakabuik dalam. Ondeh mak oi. Yang alun pernah kamari, kamarilah. Ah, yang paling parah dari Goduik ka Aia Dingin, perbatasan dakek ka Lintau sanak. Yo jauah raso Lintau Payakumbuah ko sanak ah. Semoga yang 98 M ni talokek lai dak sanak. Ah, rancak lo jalan Lintau Payakumbuah ko ah. Dan murah lo akses eh. Ah, banyak urang yang lalu siko. Kalau kini alah dak tapaso jo nyo sanak. Kalau dak tapaso bana, dak kan lalu siko urang lai. Tapi baa lai, keadaan lah mode ko. Nah, itulah sekilas tentang wisata Saribu Lubang. Dan selamat menikmati jalan yang rencananya 98 M ko.